Tuni hi July tarik 29 ahi, kum 2022. Manipur a pat Assam, Haflong gam zuan ding ahi. Tu hi kipandok vang vang ka hi tau a. Naupa Sawmte le um a kiang ahi. Hi Alice, Alice ahi, hi Dongdong ahi, amau hi nusia ding ka hi tai, Churachandpur a pat. Ukop. Tu hi, dan ahi naute hi chibai a vak hawmna ahi tai. Tu hin nuhat neu ahi. Zia khu Dongdong. Tuni ka khualzinna ding uh gari. Ui, pandok vang vang ka hi tau. Gari a sa ta. Nuhat neu chu Alice ahi. Zia hi Ukopte. Salem Veng nusia ding ka hi tau. Zingkal dak 8 leh minute 20 ahi, tulai tak ahi. Tu hi petrol pump ah gari thau a pum full phot ding hiu Lamka petrol pump ahi. UKB te football ground, Leisang khua ahi. Escort lian. Hi Pu Pauminlian ahi. Van ei chawisak ding hung pe gual am. Kangvai khua ahi. A chia to na. Tu hi Churachandpur district ka khel tau a. Bishnupur district. Ka ka tai lai zing ui tai. Moirang lut ding ka hi tau. Ka ka pat hi Imphal 42 kilometers in a lai ahi. Lamka pat ka hung kipat to ua, pat a tu hi dak kâl 1 chet ahi tai. 9:20. Nambol Bazar. Airport. Imphal khawpi sung hi. Sadar Hills District. Tak hi Kangpokpi ahi tai. Senapati Guwahati hi rally protest a la um ziak a, sawt tak kichawl hi. Tak hi Maram khua, tai Maram khua ka tung tau. Tulai tak hi Don Bosco College Maram ah um ka hiu. Naunu Becky hi B.Ed zil ding ahi ziakin ka vak thak pa malam u ahi. Tu hi mau ah an ne ding kisa ka hiu. Tu hi Buzama tung kai tau. Nagaland. Nagaland. Tu hi la chu chim chim in ding hi lampi ni a khat a tuak um a. Aw lo la tai ka hiu. Ui, zan dak 11 leh minute 6, minute 7 lam ahi ta. Dimapur hung lut pan pan kai tau. Tu hi zan dak 11 leh minute 25 ahi ta. Dimapur sung lut ding kisa ka hi tau. I petrol pump ah thau ka vak thumsa lai tak uh hi. Manja to Diphu Road. exactly.